Kaja kadofa sawi manya tamo buduk bai. Dofa phiyognani sakako gobang ma borok tabuk phanose phiyoglai malia. Dofa phiyogna bangai choba khaikya sakni rino khengai. Tabuk phanose khengai man lailia khajak dofani buduk. Romrikha buduk joto nono. Salamina ka sakni haduk kajangnai buduk. Dofani bangai choba khainai gobangma bigra chakha. Goboi dofani bagai muktui khiklainai goreikha borokno sininai. Dofa kaisa borokno thoke rwjaknai word. Goboi hayungo omono goboiko. Keboba khaklabo guli chakha. Keboba bwsai bwsa koma jakha. Goreikha dofani buduk phiyognani kok sanai. Goreikha bumani khaklami bwsa wngkha buma randi. Tatal kok sawi sokorikha muktui. Dofani kok sawi sokorikha siklarongni sakni thui. Sao dofa phiyognani kok soksai riwo dofani borokni nok. Koma jakha gobangma dofani borok nok nukhum. Haikele wngui manya dofani borok thanchasung.